Praise the Lord. Yes. Kaitor kaham. Bini khairukma hamjakma paiflaya. Hallelujah. Hallelujah. Hani khapangni takhuktai bukhuksong. Dini o sal ketal haino haimangkha. Kaitor jora kaham tini bahaina haireka. Tini 18 January o sal kaham kaitor mani bagai. Puila no chini kathang kaitor no hambai ruo. Hallelujah. Phaidi tini hai o jora kaham kaitor khaba. Haino hai. O Sikla jora. Ebaka o Sikla jora o tini sengsaro nukhe belai kheno borok bokha bailayei belai kheno manakjago klogoi tonglayo. Hallelujah. Phiaba tini o jora kaham rwka kaitor oboni bagoi belai kheno hambai maru a kwplai kokno sanani bagoi tini kaitor jora kaham rwka. Tini norokni bwskango phai sopaijak ang tei ani yang logi tongo tini brother. Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaitor kaham jora kaham manmani bagai belai kheno sini kaitor no hambai haina hai maruo o jora o sung tini hai jora o srunglainai o tini hai jora o sikla sikli jora o borok belai kheno hamjak mao eba khe sungsani samung hamiao kwrwglaiei kaitor bai chalai tonglaio. Hallelujah. Phiaba bokha baiei tongnani o jora liya tini hai jora o kaitor nono ano belai khe hamjago bo bini bwsarokno yakariya tai kibiya. Oboni bagui ang sanai o jora o chini brother no jora rwnai o sikla sikli tai jora o bahai khe a kwplaio a kahamo basai tongnani bagui ang o jora kaham no ani logi je tonglai ani brothers brothers no jora rwnai bini bisingtwi swng a kaitorni kwplai kokno swng khwnalaimani bisingtwi khe kwplai khe swng sarbrum o sungsaro kwplai khe tonglaiano. Hallelujah. Hallelujah. O jora no chini brother no yafaro a kaitorni a kwplai kokno sai khwnarna bagui. Hallelujah. Kaitor kaham bo nono belai khi hamjago Amen. bo srapchani bagi phano nono yakarna musungjagya te khibna musungjagya. Yes. Hallelujah. Naidi tinibo sungsaro kwbang kuk sikla sikli hinjangnai rok belai kheno bokha bailaijak Yes. belai kheno dukho nanglaijak Yes. tangi himale jefru borok bokha bai thango afruo kwbangma sungsani hamya samungo yapri sawi thango ba kwbangma hamyao glogoi thango. Hallelujah. Hallelujah. Jefru nin thanibo bebangno tongo nini thanibo bokha bai mungkörei ba tongthogimang tongo a jorao nung a hamya samung khlaiglak. Hallelujah. Bufruo a hamya chamung nungmung hanjabo a addiction o sikla sikli hinjangrok glogoi a jagao kswngoi tong male jefru brongni bokha bai thango. Hallelujah. Ngui mane nung o jorao mungsasuk addiction o klaijak nungmung chamung tomya tomung sitra obo he nung gologjak nung obo muchungui nung ada golog maniya Yes. kaisa kaisa nini je khatung mani tongo Yes. Yes. manani muchungma tongo a Hallelujah. muchungma jefrunin thani sokpaya ngai thango Yes. afru nung a hamyao nung yapri senani jangai thango. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Jefruo nini mungsasuk je nung mungsasuk no je expect khlai tongmani je khatungui tongmani a manine nung jefru maya ngai thango bokha bai mungphayo. Hallelujah. Aboni bagai a hamya tinio drugs au kwbangma tomung sitra tongo ba kwbangma nungmung chamung hamyao klogu jefru bokha bayo. Hallelujah. Tangai tinio o sikla jorao kwbang kuk sikla no tangai a hamyao klognani na
tangi atomung chamung hamiawo klainani nang jefro bin thani bukhabai thango hallelujah abon bagi bible okong sawo nini bukhano se bebang ni slai nai murkukdi aron se nini langmani timuk ongkhori phayo ni saw amen hallelujah tangi himale obono a shaitan a je shaitani naharmung a shaitan sikhok poni naharmung obono hamiawo bahai kibon tlangi manai a shaitan to bo saimon je ani man thai themung ang salsa kaiter by punishment ni jangnai hake ang saising matang ya punishment na manjangnai ani logi tei rongno tlangi thangnai hallelujah Hallelujah. a shaitan sob সময় no a hamiawo bini bukhago tlang na nayo Yes. hallelujah praise the lord ka a shaitan bo tamung khogi tlang nin thaniwo a kok khnamani a tomung kaham a hamjak mung Yes. abor khogi tlang John Kothoma kaham chapter 10 verse 10 hai hini saw sikhok a shaitan khoknani phayo buthanani phayo sokmonani phayo tangi himali sikla jorawo no beba kisu a kaham no khlai manu Yes. tei sikla jorawo no teibo kodok kukhe a Kothoma kaham ni bagai yapri sei manu Yes. pheba shaitan le sai manu bo o sikla jorawo a hamia tomung sitrao thangyang ke bo kaitin muno kusu khlai nai bo a kaituni muchung ma bo yapri senai ano lakni sinsa khlai nai shaitan sai manu aboni bagai a sikla jorawo mungsa jagao siklai a bukha sabai a bukha bai mungo tlangi thango hallelujah Hallelujah. ge jefru nin thaniwo nung je manai nung khatungi tong abo mayangi thango afru tamung thang ni bukha bai tham nini khatungi tong mana khatuma kringi tham hallelujah ka afru tamungi thang mungsa sangsaro mungsaban krei saisung oba hai fil oba hai wansuk risu shaitan hallelujah ngini khatungma je khatungui tongmani je sekango khatungya ngai thang tangai a nini khatungma a nini wansukma kaham naharmung kaham abo shaitan khogitlang thango hallelujah ngai je fruo no mungsa nini khatungma maya ngai thango nang afro bukhabayo afro tamungi thang nang hamiaw ya prisao nung saimon a drugs samani abo thina nangnai a drugs hangai abo common mungdi go a chuak a chamung hamia tomung hamia abo common mungdi go salsa ang ajagao ya prise hangang komori thangnai saimani tongo phiaba bini sahara hisabe bini kaisa helper chubana hisabe bo o chuak no singjagi tongo bini kaisa a bono help khlaina hisabe a drugs no singjagi tongo atomung hamia atomung sitra tongmani abono se bini kaisa logi song hisabe bo abono nausiu hallelujah abo nungkhang kaise ang a hamia na ang pogi manai ani je a lai thangjak se na pogi manai abo hini borok chamung hamia nungmung hamia baklai thango hallelujah abo no soitani na harmo hungki nono puila tamo drugs ari siwo tamung thang nin thak hamna khogitlango te a chamung hamia sare ui nono tamung buthari siu geneng si thei thanga ge bahai ke nini bising kai tin mung te lobjak sinai soitani na harmo abo no nini bising te kai tin mung ta lobjak thun hallelujah praise the lord nang bura abo hayok lai tong drugs addiction ba chuak ba mungsa sik nangmung chamung hamia tomung sitra anna naimung hamia abo hayada nang tiniwo kelegi tong naiti nang sarigya nini mungsa sik bising ni je nang mungsa sik sayaw nang ya prisawi tongo kemna nang sarigya phiaba nang musungjagi tongo ajagane ongkhornani hallelujah lama tongo Yes. Hallelujah. tiniwo borok mungsa sibin thani saya ngi thangka mistake khlaijak abo belai khano kaitini mokolo saya hallelujah ang tiniwo kaitro kri rokno simi sai tongya kaitro tongnai rok oba hanya ngi tong
nini thaniwo nang kaitoro tongo kaitono lobu girja thango church manjago fellowship manjago haipano nang a chamung hamia tomung sitra bising bising ti nang khokhoi nang huja huja khlai tongo nge nang musung jago a jagani ongkhori phainani abone nang kemno sari gya hallelujah phiaba solution tongo lama tongo Yes. hallelujah Hallelujah. tini wo ani saya khlaijak khabo kaitor alate hamjagla kahani borok tamung saksana guilty feeling suicide common mundi ko saksana botharichu nang tomna ba haiwan sugui tongo ani saya aski bangkha kaitor ba yasak jana nang jugo krika kaitor ano hamjagli ya nai nang oba ke wan sumung nang wan sugui tongo niki saimandi kaitor nono hamjago hallelujah bufa hinjang nai busa je sekon saya khlaiton desa kebagi na piro desa yasa gina piro Yes. hallelujah praise the lord tini wo nang je hamiao klegi tongmani samung hamiao nang klegi tongmani nini je bukha bai tongmani mungsa sik je khatung tongmani manya ngai nang bukha je bai tongmani abono nang mungsa sik nang lama te nang naitogui naiba nang mangla nini bising ni je bukha bai mani abono nang bazarabo mangla nini mungsa sik bokhrok samani ba yakung paralyze engmani ba mungsa sik bemar engmani nang hospital doctor bai najagi ning abo hamui manu phiaba nini bukha bai manole doctor hoite moha doctor phana abona hamri manya Yes. hallelujah Hallelujah. praise the lord nini mungsa sik sagop je nugui tongmani nini busago je problem ngui tongmani ba nini yakung samani yathek samani ba nini mungsa sik je bemar man abo hamri manu phia nini bukha bai jagnole haina hai hamri de manu manya phiaba nono snamnai pono nono hamri manu Amen. hallelujah tomung no phun apun dera khanga kai apun tomung no mechanic go tlang khang kai a mechanic tise katal ke snam do horo hallelujah abo hakino nono snam nai kai to musung jago nono katal ke tesa sna bui ya pri chernani musung jago ni mungko suni bage hallelujah nang tawan suk je ang aski saya khlai ka kaitin moklo mungsa saya bini thani mokolo belai kina saya khlai jak kha nei nang sak sang no common mung as society gi nang ya prisena ta nai di nang tinio problem klai tamo nang tinio tomung sitra chamung nang mung habia klai tamo ni reason ngke nini abo kaisa testimony se hallelujah bus kang kaitin mung kusu unani bagi se Amen. hallelujah Hallelujah. praise the lord abon bagi no nang osikla jorao abo hai tomung chamung hamia bukha bai mung baki nang kupulong nini life ngui tongo niki azagani yok nani lama kaisa no Jesus Kristo Amen. hallelujah Hallelujah. bonini langmani malik nani nango Hallelujah. nini subra yang nani nango Yes. nono muruk na yang nango Hallelujah. tangi mele boss misi nono muruk na kaham Amen. hallelujah Hallelujah. praise the lord Praise the Lord. abon bagini saimandi nang tini wo a problem klai tongmani a bukha bai jago nang je tongui tongmani a chamung hamia nang mung hamia je klai tongmani abo bai thang nang engna hine engmani yabo soitan nono a nini wansumung kaham tomung kaham no khogui tlangi thango जों थाइजों साइमा लाइका सिखौ खंनानि फाय खगै तलां थांगो जेफ्रि नि थानि बखाबाय थांगो मुंसा आसा जांना करिङै थांगो खरकसाफोराव संसाराव नुग्याङै थांगो बर फियाबा साइमानदि ओ जे शयतान न खगै तलांना नायो गा शयतान खगै मान्या के बुफ्रु निनि लाइफ जे आ हामिया आ तमुं kaham awan sum kaham no bufru khogi manya ung male jefru nung jisino malik khayo Amen. hallelujah Hallelujah. jenu khongo malik tongo a jaga ote sikok bini khomta kari Amen. manai bini anu khongni khogi klang manani Hallelujah. hallelujah hake jenu khongo malik tongba bai sikok phai am nok ni mani khogi klang manya hai nini langmani malik tomunu kari hingangki nini anok belai kena ore pore nai tomunu malik tongo hingangki nini anok belai ke sep te belai kena kaham musang jagoi tongai Yes. hallelujah Hallelujah. abon bagi saimandi nang o sikla jorawo
आंनि जिउ साइमन आं सिक्ला गोबां मा हामिया बोखाबाय मुं बेलायखे न दुख वाना मुं बायखे मुंसा गोरेयाव संसार मुंसा नुगिया केब न खाtung जाना गोरेयाव बाहाय ओंगै दंमानि फियाबा जेफ्रो जिसुनो सावै मानखा Yes. जिसु आंनि बागै न बथैफायो Yes. हालेलुया Hallelujah. आं दुख नांगै मगै ता तंसिथोन आबोनि बागै जिसु अ संसाराव फायखा आंनि बागै Yes. अबोन आं बोखाबाय बयदो फायखा आंनि बागै नबो सातक जाखा थाङै बासाखा अबोन आं बोखाबाय बयदो ख्लाय सुब्रायनि गसिखा आफुरिनसिमी आ तंथकमा आ खास्रांमा Yes. automatically ani langma nungjanan siangka Amen. borokno nuguya haleluya automatically phai thango borok bai sajangna nangya nung tongthokni hinai automatically phai thanga tongthokba haleluya abun bagino nung tini dukho wana mung glegi tomani karon nini langmani malik jisu nyako ne ya phai ne di jisu no jisu ni langmani ya phai ne di o jisu nung se ani beba nung se ano ani langmano control khlai ani life no control khlai ani langmani thani ya pharo o jisu nung se ani subrai abai ke nung pekha bai ke nung ya phar sugoi nung bin thani diwo naidi a kai to no bahai ke bini a hamjak mu ke khobai no a khaksangai tongthogi bebak jorong no toni ba toni ya nung nuknai te sai manai Amen. haleluya kai Hallelujah. to no belai ke hamjago Amen. haleluya Hallelujah. abon bagi saiman di tini wo a hamya addiction yani nung kagai tonan bagai jisno nango Amen. tini wo kabang ma borong no kai to tongo hini goshu fiaba a jisno subrai malik hini ya fariri yani bagai a soitan khogui tlangnan naima jaga wo khobjagi thango abon bagi na saiman di jisno ni langmon be bag ya fariri di Yes. beba anthari je tongi tongma nini seni ya fariri di di afruwo nung khushi sasing jora phono munei tong thogi tongmai manai Hallelujah. haleluya amen Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Belai kheno tongthogo jorao tai joto nai tongnai ani khapangni takoktai bukoksong nokno bo joto no amsogo sobai Jisu Kristo ni mungbai faidi जों khonai mangka o jorao tini brother ni bisingtui ke sikok o songsaro tamo khlaina phai hingke जों khonaka khoknani botharnani soko mornani hallelujah hingke जों sikok khoknani himani jagao borok saimanya eba confuse ngai tongnai layo tini sikok khoknani himani nokni rang puisa nokni manui scooty bike abo hai hini simi wan suglai tonglayo hallelujah phiaba sikok khoknani himani bo halok nok nukhungni halok hamjakma a halok no bo khogoi tongo kok haimia bukhuktui sajagoi tongmani ok bukhuktui je mothang jakmu tai gothang bai gothai tongmani a bukhuktui haimia halok abo hai kok haimia bo sadei tongo tai tongmung sitra chamung haimia abo hayo tlangoi halok khogoi tong hallelujah aboni bagui no जों khonai mangka tini brother ni bisingtui जों tai khogjagoi tongliya tini langmani malik bugra tongmani nangsugo hinui जों khonaka a malik nini laibo sabo ongoi tongkha check khlainadi tini sukjora nung nini langmani bugra sanaimya kungke saimanchidi tini जों khonaka langmani bugra malik tongnani nango jefro nukhungo malik tongo eba life no जों jefro chini sakno kaitoni thani yafaro afro kaitor samung khlaio chini langmano yafari mani bagui bini thanio जों bono bugra hinui chini sakno yafar sogui mani bisingtui ke kaitor ajara samung khlaio hallelujah oboni bagui no ani khapangni takoktai bukhuksong tini hai jorao जों kaitorni a kwplai kokno khonalai mangka chini langmao bugra tai malik tongnani nangsugo a malik sabo hinui जों saimangka ke जों khonaka a malik tai kebuya a soi a kubui a Kristo Jisu Kristo no nini bagui theipainai a Kristo no a nini langmani malik ongmani nango hallelujah faidi hingkake tini hai jorao a kwplai kokni bisingtui ke kaitor jotoni sakao no hamari khlaitong tini live section asung nang sinai haino hai bwskangni salo malai lainai amen